Ini warung belum ada yang beli dari tadi, sepi amat nih warungnya. Ya Allah, ya Allah. Aus, aus. Pok, minum itu Pok, minta air putih sama es. Lah empok hari gini masih pakai air putih sama es, ngirit amat sih Pok. Saya lagi diet. Bilang aja Pok mau ada duitnya, bilangnya pun gratis. Lu tahu. Cepetan, aus dulu ya. Kira-kira minum apa Pok? Air putih tambah es aja. Sebentar saya bikinin. Ya. Ngirit banget jadi orang. Orang beli apa aja? Ya, bukan ngirit namanya. Rokok keretek, rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. Ribu-ribu anak menyanyi, burung di sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jangan. Kalaulah jodoh nona boleh menjadi rokok keretek, rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Kok minum ini Pak nih, jadi. Bos ini anterin. Buset, udah minum air es dalam kudu dianterin. Pak, yang beli mah raja. Bodo amat, ini lu bayar sama gua. Ujung-ujungnya ntar TU lagi baik. Sembarangan kalau ngomong. Bener lah. Gimana sih? Saya kan minta yang putih, pakai es. Lah udah bagus gua kasih itu lu daripada es doang, air putih doang mah es. Saya lagi diet, dibilanginnya dari tadi. Diet apa diet? Bilang nggak punya duit. Kemarin masa banget jualannya. Udah, saya nggak minum, nggak mau. Bodo amat minum orang, gua pikirin. Seger. Jadi berapa, Pak? Saat minum yang kemarin. Iya. Jadi 50.000 sama sekarang. Masya Allah, es doang 50.000. Lah kan Pak utangnya kemarin masih ada, udah dibayar-bayar. Kemarin goceng utang saya. Ai, segala makan makanan itu makan mie. Kemarin dihitung, kesini ngutang doang sih tuh. Udah lah, satuin aja sama Bon. Tuh kan ngutang dulu, kapan bayarnya sih? Ibu RT? Iya, sama ke rumah ibu. Sama saya juga ke rumah ibu. Ngapa ya? Nyariin Bapak Jiun. Sama, saya juga nyariin si RT ini kemana tahu. Iya, biasanya dari kan pagi. Bapak Jiun sama RT itu selalu. Makanya saya mau ke rumah ibu kayak begitu, nanyain. Kemana tuh kita? Kita RT yuk. Ayo kita nyariin sana dah. Ini orang berdua kayaknya. Susah banget ya carinya. Kayak belut. Kak? Mak, balik dulu. Iya. Dia jalan-jalan, Pe? Jalan-jalan. Iya. Gue mau nanya. Ada apa Bapak Jiun ora? Ora lihat. Ora lihat. Pak RT. Ora. Pak Ali. Janda. Janda sih mana? Kok ayo Pak Erni? Biasanya bener apa? Biasa kemana-mana Bu. Jadi biasanya pada nongkrong banyak, bapak-bapak ngopi. Bener apa, Kak? Coba be, Mak cek sono berdua. Coba atuh ntar gue lihat dulu ya. Iya, sebelah ya, Pak. Gue mah. Iya, sono. Iya. Yuk, lihat ya. Satu nih, bae, Mak. Halo kuyoh lo. Punya utang segitu gak gua. Ngomong bae lu. Takut juga gua bayar. Ntar gua bayar gua punya duit. Gua punya duit gua sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Bu? Tumbenan kemari, Bu? Iya, ini lagi memain, Be. Sambil lewat. Lah tumbenan, Be. Main kemari, Bu. Ada apa emang, nanyain Bu? itu. Kali ada bapaknya ngopi ke sini, katanya suka ngopi di sini begitu. Lah, nanyain bapaknya kemari. Lah emangnya punya saya anuin. Kagak ada yang kemari. Ya, orang pada ngomong Bapak Jiun sama si Ali katanya pada ngopi di sini baik. Kagak, Pok. Sembarangan baik kalau ngomong, Pok. Di sini mah kagak ada. Ya tahu itu kata orang pada ngomong, makanya si cariin. Noh, di jahe sebelah kali, Pok, ngopinya, Pok. Di sini mah kagak. Ada berapa jahe? Ada 3 jahe di sini mah. Oh, banyak atuh ya? Banyak sini mah jahenya. Oh gitu. Ya itu sih orang-orang pada ngomong begitu katanya. Iya katanya kalau nyariin Baba Jiun mah katanya sama RT Ali katanya no di warung Po Ayo katanya gitu. Lah, ngopinya. mentang-mentang saya janda bahenol di sini bae nyariinnya. Iya, yo, lu bahenol dari mana sih? Lah, coba kalau kagak bahenol mah, lah yang lain orang pada kemari bae. Lah contohnya, lah ibu nyariin kemari. Ya mau kata orang pada ngomong Kata orang begitu. kesini. Makanya Di sini jangan bae, percaya katanya. sama orang, Bu. Ya, Tanya kalau dulu. masalah bahenol Nah, makanya gua bahenolan kemari. saya sih. Kalau bahenolnya mah Makanya gua datengin kemari ke warung lu. Lah, coba tanyain no, di sebelah. Kalau nggak percaya ibu, cariin ya di dalam sana, cariin. Nggak percaya mah, ya kalau Baba Jiun saya umpetin orang gendut begitu mana muat sih di dalam. Ya udah tuh kalau mau rada kemari mah. Ya udah sana Ayo, Bu. pulang nih. Ayo, Alam, ayo, ah, udah. udah orang dia kemari, emang saya anuin. Assalamualaikum. Salam. Bisa.